Рынчын уӕвыны ӕвдисӕндартӕ электрон хуызы парахат кӕнынц. Ныридӕгӕн дзы рафыстой 16 милуан милуаны. Афтӕмӕй специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ хуымӕтӕг ӕвдисӕндартӕ тагъд нал хъӕудзысты. Ног хуызы сӕ уадзын райдыдтой фыццӕгӕм июлы 2017 азы. Зӕгъӕн ис ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ электрон ӕвдисӕндартӕй пайда кӕнын райдыдтой алы рынчындоны дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ахӕмтӕ. 85% апарахат сты Уӕрӕсейы медицинон уагдӕттыл, фӕндзай иу процент куыст чи дӕтты, уыдоныл, 70 процентӕй фылдӕр та фӕдзӕхстгонд адӕймӕгтыл. Фӕдзӕхстады федералон службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчын уӕвын ӕвдисӕндартӕ электрон хуызы фылдӕр кӕм радтой, уыдоны хыгъды фыццаг бынӕттӕй иу ахсы Цӕгат Ирыстон, 92 процентӕй фылдӕр. 2019 азы бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд сӕ нымӕц 100% онг схызт. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ис фӕдзӕхстгонд цы адӕймӕгтӕ ӕрцыдысты, уыдоны нымӕцы электрон хуызы. Нӕ республикӕйы электрон ӕвдисӕндартӕй пайда кӕнынц алы рынчындоны иуӕй фӕстӕмӕ. Уым паддзахадон ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ирыстоны ис 48 куыстуаты рынчынтӕн, гӕххӕттытӕ йӕ бон кӕмӕн дӕттын рынчын гӕххӕттӕ уыдон. Се ппӕт дӕр кусынц махимӕ уыцы электрон гӕххӕттытӕ. Афтиддӕр иунӕг уый ФСБ, уыдон хъуамӕ ма кусой махимӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр нӕ кусынц. Фӕлӕ, куыд загътон, афтӕ ӕппӕт фыццаг хорздзинад скодтам кусӕг адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ рацӕу-бацу сын нал хъӕуы цӕуын уыцы гӕххӕттытӕм.